Hnoi buangh mbuo muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo aengx zoux nyungc lai. Naaiv duqv lauh, yie mbuo mv zuqc. Ih hnoi yie mbuo nyei lai se wuov normh siuc dorngc, zorpc zeiv orv zouv, orv yie mbuo zouv daaih. Yiem zorqv zungh nzuqc bun meih fai? Wuov zungh gauh fai yaac aqv. Duqv lauh haic, mv ziux taux lai-hnaangx nyei gauv aqv orqc. Ih hnoi yie mbuo ziux. Naaiv deix normh jiu dorngc naaiv se mbuo fungc nor zoux? Dangh se mbuo gapv se norm daaih se lorqc nzauv norm ninh bun ninh mv nangc sopv. Daaih mbuo opv daaih orqc, opv daaih kuv haic mienh muoz. Naaiv ninh sopv daaih ninh jieqv nyei ninh zung. Ninh cuotv zung daaih. Ih hnoi yie mv zoux aqv. Yie ziux hnangv. Naaiv dongh deix norm jiu dorngc naaiv se mbuo mienh muoz camv norm dorngx nyanc fou wuov se mbuo maaih naaiv daaih zorpc zengv nyanc, benx wuov lai-nyiemc, nyanc kuv. Jaax niaa, se yie mbuo zorqv nzauv daaih, zorpc zengv, nyuamv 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 daaih, norm bun ninh wuov deix zung cuotv mingh. Naaiv duqv lauh haic, mv duqv nyanc aqv. Naaiv mv deix se janx-baeqc ninh mbuo zoux mbiauh sen se oix zuqc maaih mv deix ga'naaiv lorqc. Mv deix zorpc zeiv wuov biouv supv sui, zorpc faanh ziu gorngv zunv aqv maaih nyungc. Zorqv deix orv, zorqv deix orv gapv daaih, zorpc zengv, zorpc zengv dauh deix. Tiv se zorqv orv zinh yangh se bungx deix bieqc mingh. Yangh nzengc naaiv, naaiv hmei nzuih camv haic mbae. Duqv haaix nor se ga'deix an daaih. Lauz nzengc. Zorqv ninh nyei wuom Naaiv guangc mingh ninh se maiv sotv. Naaiv se norm ziu dorngx oc. Yie mbuo zorpc orv zouv. Ninh benx nyanc mv benx. Zouv lauh haic mv ziux. Naaiv zouv lai-hnaangx bun mienh muoz mangc. Ih hnoi yie ziux jienv. Dangh se ndaangc ndaangc nyei se kuv houx dorh nyungc lai. Gomv nzunc. Yie kaax zuov daaih yie kaax. Buatc orv yaac haaix nyungc duqv buatc kuv nzengc. Gomv zuov. Muoz-doic zuov zengv mangc oc, mangc kaax yie mbuo nyungc lai. Se mangc kaax zorqv daaih gengh. Hnangv gaax hmei zoqc deix fai mv zoqc orv. Yie an jin hmei nziex gauh faaux kuv mbae. Oc. Oc, zungv mv zoqc hnangv deix. O, mangc daaih se kuv haic, meih seix aqv haaix? Zuov tov laaix mbuo mienh muoz oc, yie se mangc haaix. Ndamv cuotv naaiv daaih. Maaih orv. Kuv haic oc. Za'gengh naaiv se kuv. Deix mbuo zuqc aengx zoux camv lunc deix. Oc, bungx daaih oc. Daaih yie ziux diqv dien, meih ih hnoi meih zoux duqv nyungc lai kuv. Naaiv mienh muoz, mv nyungc se mbuo heuc zoux ndau wuov norm ziu dorngc. Mbuo opv daaih zorpc zengv orv oc. Naaiv orv gaaix ndau wuov ni. Orv naaiv. Mbuo zin bun orv yaac yangh nor se mbuo zorqv naaiv deix norm ziu dorngc an bieqc mingh. Se mbuo dorh daaih opv taux haaix zanc zuoqc naaiv se ninh kuv haic oc. Naaiv ganh zeiz mbuo aengx maaih diqv dien wuov lai-ndaang nor ninh aengx kuv deix. Ih hnoi naaiv maaih zungv baac hnangv nor deix zungv kuv aqv. Ndau hnoi yie mbuo aengx zin zouv orv nyei. Mv nyungc lai naaiv zoux duqv kuv haic aqv, zuqc laengz zingh daaih mingh sieqv dorn. Hnangv deix hnangv orqc. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Mbuo hoqc daaih haaix dauh mienh muoz-doic, meih mbuo mingh haaix norm dorngx buatc mv deix norm ziu dorngc nor, meih mbuo gaeqv zengv nzuonx aqv fai se wuov janx mbuo maaic nor, meih mbuo maaiz daaih nzuonx daaih se hnangv nor deix zoux oc. Meih mbuo maeqv wuov ninh nyei ga'nyiec wuov deix kuv, ninh hnangv norm dorngx gox wuov, meih mbuo maeqv wuov oc. Maeqv liuz aqv, meih mbuo hnoi deix gatv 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 muonc daaih se zorqv nzauv daaih, zorpc zengv nyuamh daaih. Nyuamh taux haaix zanc ninh wuov deix ninh cuotv wuom, cuotv zung, zorqv zung zoux guangc liuz nor, meih mbuo dorh daaih maaih orv, zorqv orv zorpc zengv hnangv nor deix zouv. Zouv daaih nor se ninh se kuv aqv. Hnoi deix hnangv. Laengz zingh mbuo mienh muoz guangc zeiv ziangh hoc mangc yie norm clip oc. Naaiv yie ziux diqv dien mv dangh wuov ba'laqc juangv daaih, nzunc maaih zungv nzaeqv nzengc, lauh zungv nzaeqv nzengc. Laengz zingh mbuo yietc zungv muoz-doic guangc zeiv ziangh hoc mangc yie norm clip yie mbuo zoux dongh mv nyungc lai. Naaiv haaix dauh mienh muoz buatc yaauc nyei, muonc nyei nor, siev zengv tengx yie zatv nor, like bieqc caux zengv mv duqv la'kuqv share norm clip bun mienh muoz mangc camv deix oc. Laengz zingh mienh muoz, bye.